Lagasere, dau buli sere na noda vanua ena veisiga kece sara. Kakua ni guilecava, bulia tiko e dua tale tiko na nomu katokatoni, kua ni guilecava ni katoni oti ga qori, siro mai ena 231 na Waimanu Road e Suva. Oti na 1:20 na miniti na veisiga levu kece sara, da na mai veitalanoataka kina na sere, ka vaka tale ga kina na rogo tale tiko ga kina. Ia, dua na wekada tiko tale ga ena siga levu vinaka edaidai, ni sa bula vinaka. Bula vinaka Tamaria. Na vakalevu sara ni bula vinaka, ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka, na yacaqu Tevita Luli. Vinaka. Au liuliu tiko ni matasere qo na Korodomoni, na Waidau Korodomoni. Ni cavutu mai? Ka matasere qo keitou cavutu mai na koro vakaturaga na Vuloa. Na kena yavusa Waidau ka vakatokai tiko kina na matasere. Tiko kina o Bureta. Sa dina. E na Ovalau, na yasana Lomaiviti. Na dou bula vinaka mai na wekaqu mai na koro turaga makawa, vinaka vakalevu sara na dou vo tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Tau, na nomu taledi vakadau ni lagasere, ni talanoataka mada na, me yaco na gauna o iko sa mai kila o iko, o yau e tiko tale ga vei au na taledi qo. Io, vinaka tau. Na noqu a tekivu kila na lagasere. O yau mada vata kei au, o yau na noqu dau taleitaka na lagasere. Vinaka. Ena taudaku ni lagasere, dua na ka iko rogoca se o raica, na vakavuna mo taleitaka na lagasere. Dina sara. Io, o yau, niu se dau ka lailai, dau taleitaka vakalevu qo na vakarorogo retio. Oi. Io, ni da rogoca na retio, a da kila sara ga na sere sa tarava sara ga i ka. Io, dina. Na levu noqu taleitaka na noqu vakarorogo retio. Au sa taleitaka sara ga i ka na lagasere. O, sa dina. Se u primary school mai. Na gauna sa toso cake tiko ga noqu yabaki ni bula, sa toso vata tale tiko ga na noqu taleitaka na veisere eso, vaka na sere makawa eso era dau rogoca i liu. Io, dina sara. Isa. Me yacova sara na gauna qai mai kalasi vitu i Tamurea. Kalasi vitu. Ena imatai sara ga ni sere au qai bulia. Oi. Au kalasi vitu sa dua na sere au sa bulia. Ia, raica. Bulia na koronivuli. Io, eratou na lewe ni noqu kalasi na yabaki ya, na yabaki 2000. Au kalasi vitu kina. Sa dina. Sa vuli sara tiko mai Bureta. Io. Au bulia ga na sere ya. Au mani vakalagalaga tiko tu ga vaka na ratou kena sere o ira na Vuda. Qori, qori, qori. Au mai laga tu ga koronivuli. Mana sa tekivu kaba tu ga mai kina na lagasere. Me yacova na gauna au sa mai vuli, lako tu na vuli, oti na vuli, lesu na koro, lai tomani tale na cakacaka. Koya. Qai mai lako tu na sigidrigi na loma bati ni tanoa. Io. E uqi tu ga na yalo me dua na siga. Io. Me bau mai dabe tu vaqo, me mai dua tu na ka na tau. Me yacova mai na bai qo. Sa vakatukana sara. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko na kena ibalebale. Na ilakolako qo e sega ni dua na ka e dredre. Dua na ka e dredre. E, na vakatautau ga na nomu guta mo tosoya tiko ga, e. Mai yaco dua na gauna, dua na matasere mani mai lewena sara. Io tau. Au vakavinavinaka na noqu toso cake tu na matagedegede noqu kila na lagasere. Bau vica na dau lagasere i Viti, au sa dau sigidrigi vakalevu vata kei ira na bati ni tanoa. E vukei au sara ga vakalevu na noqu dau lagasere. Sa dina. Na gauna au sa qai mai buica kina na caka vakacava na katokatoni. Ena yabaki 40 oti, na yabaki 2020. A sureti au tu na liuliu ni matasere na Tiliva Boys. Me keirau lai record-taka e dua na nona sere na single release ena Prosira. Sa dina. Na vanua ya e tekivu sara ga kina meu sa buica se au sa taura rawa, caka vakacava na katokatoni. Koya. Sa uqi kina na yaloqu, au sa kila au sa rawa niu cakava ke, sa vakadeitaka dua na siga. On record. Ia na bai qo mai au sa mai katokatoni rawa. Sa dina. Io. Me vaka ni keitou lewe vica tiko na lewe ni matasere, sa keitou duidui vanua, duidui vanua keitou dui cakacaka kina. Koya. Sa au duadua sara ga sa mani mai cici vakatogo. Oi, sa dina. Kena ibalebale na kena irorogo qo kemuni ga. Io, kena irorogo sara. Vinaka, ko na dua vei rau qo ni sere qo, sere qo rau kavataka. Oi. Io, na talanoa ni sere na Kalokotoa, qo na dratou sere na kabu ni Ulimisi, na matasere mai Tiliva, mai na Kasaleka mai Kadavu. O, na vanua e drodro mai kina o Wainisucu ya. Sa dina. Matata vinaka na kena ya na siga vinaka edaidai. Ni talanoataka mada na sere qo, Kalokotoa. Na talanoa ni Kalokotoa qo, dua na isoqosoqo marama dau kilai tu mai na gauna ya mai Tiliva. Qo na soqosoqo marama ra dau gunu yaqona soko. Sa dina. Dau kena, dau nodra duru naba dua sara tu ga dua noqu nana ya. Na marama ni Kadavu sa mai leqa. Isa. Na soqosoqo qo. Dua ga na kena manidia, dua na kena turaga, dua noqu tukai. Sa tiko voli qo i Kanigema, o tukai Save. Ni ko via curuma na soqosoqo qo, iko mo na apply rawa na qase qo. Ei, sa dina. Vei kemuni na turaga o ni via apply ni loma. Io, na soqosoqo qo, na gauna ga iko sa maca mai kina dua na vanua. O via curuma na soqosoqo, ia mo lewai iko vinaka. Na rawa tale ni o gutu i tuba na levu na soko ni yaqona tu e kilai tiko na ratou na soqosoqo. Mani buli kina, buli kina noqu momo na sere qo. Sa mai leqa noqu momo, sa qai mani, o se bera ni leqa, o sa kerea tiko vua na sere qo mo na kavata. Sa mani soli na kena veivakadonui. Au sa mai, eratou a katona na vica na yabaki sa oti. Na vole sara turaga tau kei na malemale keimami nanamaki tiko na vica toka na sere ni na, ena katokatoni qo. Vinaka, e rua rau sa out mai qo, au katona e va, e va sa katoni rau tiko. Koya. E rua rau sa biu rau mai tuba qo. Qai kau malo tale mai na rua na qai veivakadeitaki tale na gauna lekaleka mai. Oh, okay, kena ibalebale ko na kena ikarua na sere cava ya? Na Adivula. Adivula, ni talanoataki Adivula mada. Vinaka, tau qo na talanoa tu ga ni vakanananu, e? Koya. Na, o raica tu ga na vula, o qo mo na vakasamataka tu na rarama ni vula. Io. Koya. E qo e talanoataki sara mai, bucini sara mai na gauna keitou a dua na sagai tiko me vakaoti na koro, na valenilotu mai Ratu Kadavulevu. Io. Na vica na yabaki sa oti keitou mani, ra qai navunavu kina na Old Boys me dua nodra run-a-thon mai Suva me yaco i koronivuli. Koya. Io. Sa keimami yaco i Titi run-a-thon na siga Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai keimami yaco ni koronivuli. Lai caka na sivusivu vei principal. A qai tukuna na principal, kevaka ko via moce, moce, kau qai via lako na Siga Tabu, qai lako. Keitou lewe vica keitou mani moce na bogi na yakavi ni siga Vakarauwai ya. Keirau mani mai dadabe tu ena sala ni koronivuli Ratu Kadavulevu, keirau qai raica sobu tu na toba o Daliani Waisiliva. Ni rai tu mai Ratu Kadavulevu ya. Raica sara tu ga mai na toba. Na curu loloma na idabedabe ni koronivuli ya, e? Sa dina. Keirau mai dadabe sa bogi. Yakavi. Keirau dabe toka vata na noqu itokani qo, noqu ubi qo. Keirau kidacala ni sa dua na rarama sa cadra mai kedrau deladrau na noqu motoriki vata kei Valau. Iko na raici o Valau sara tu ga vata kei motoriki nomu dabe tiko. Dina sara, dina sara. Ia qo na rarama ni vula. Na bogi ni siga e taumari sa bau rairai vinaka dina na roka ni lomalagi qai na cadra mai ni vula na bogi ni siga. Sa lako nona vakanananu na turaga qo. Au sa noqu vakasama au sa kidava rawa tu na cava e tiko nona vakasama o tu noqu obi. Io, noqu obi ya. Sa dina, mani mai vakaraica tu o koya sa lai cabe mai na vula qo. Nona cabe tu mai na vula qo, kolotaka sobu na kena rarama na dela ni Waisiliva ya mai. Tativitivi tu ena dela ni Waisiliva. Sa dina. Vakadua. Io, yaco tiko na talanoa ni ka, au qai mai yanaraka ga meu vakaotia na cava na talanoa ni vakasama ni sere. Sa rauta mo e dau duatani mai Lomaiviti. Sa dina. Ia, vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai na siga levu vinaka nikua, tou rogoca mada na kena ka sa tiko rawa na siga levu edaidai. Ena veiliutaki maqosa nei Tavite Lule, na Kalokotoa. Ena noda rui wase ni gauna. Memu Wai Vou vata kei Sprint. Ia sa dei na vakaciloloma na kena ya ena siga levu vinaka edaidai na memu ivau vata kei Sprint, vinaka vakalevu sara tale ga turaga tau. Qai nanamaki tiko vei